Dios. Mi me gana sinta asina Último ki biaha nan. en konta, si no ta. Bon bini den e di cinco edicion di Fan Zone Aruba binti binti seis World Cup Edition. Ami ta Damaris Ridderstap, mi ta un placer pa acompaña bo asina kinan den loke ta Fan Zone, unda cu nos ta den full swing di loke ta e World Cup, e Mundial. Y anochi aki ta bay tin asina kinan tambe e analisis di e gruponan cu ta G y tambe H. Y asina kinan nos ta bay tin hunto cu nos aki rato Gregory Tromp, Salvi Lachansin cu ta bay papia dus over di grupo G cu ta België, Egypte, Iran y Nieuw Zeeland. Nieuw Zeeland por cierto ta e lowest ranking country, pais, den e mundial aki. Bo ta pensa ku kisas ta Kòrsou. No, no, no. Kòrsou no. Nieuw Zeeland esun. Anke ku no ta pa promé biaha ku nan ta partisipá si den un mundial. Dus nos ta wak kiko nan ta bai tin tambe to bring to the table. Yes! Grupo H ta bai wòrdu analisá tambe awenochi. Spaña. Cabo Verde, Saudi Arabia, Uruguay y por cierto Uruguay a laga sa tambe cu a te mi lo bida Suarez no ta bay ta forma parti de e Copa Mundial aki dus it's an end of an era por cierto pasobra e ta e mihor goleador di loke ta Uruguay desde 2010 si mi no ta hera nos sostene un poco mas di esaki mi ta hopi sigur. Mi ke yama sigur un felis bon bini, un bon bini den loke ta e nos sponsorsnan, nos partnersnan ku ta hasi esaki posibel. Citizens Insurance Aruba, konfiabel, pagabel, simpel. Nan tin un tremendo kampaña unda ku bo por skor gol i gana te ku 100% seguro pagá. I nan tin diferente deskuentonan tambe ku nan ta bai ofresé. Nan ta bai saka sinku, bo ta bai skor goal i asina ei bo por gana deskuento. E World Cup aki ku Citizens Insurance nan ta bai saka por lo pronto full nan kampaña, hopi diferente premionan. Mi a skucha amountsnan di bijvoorbeeld kosnan di 2000 diferente tipo di premionan etcetera. Dus ta hopi kos tin na kaminda pa e kompania di seguro aki ku ta full ku Fan Zone Aruba. Un felis anochi tambe sigur den nomber di Bison. Bison cu tambe ta laga sa cu nan lo tei riba diferente locacionnan durante di e weganan cu nos lo ta streaming live durante ora cu WK dus cuminsa. Nan ta bay tin e Bison Beestje tambe. Nan ta bay tin un premio masha grandi mes pa loke ta e final di nan campaña. Esaki ta bai ta un home theater all out unda ku bo por sinta wak WK i tur lokual ku tin despues pa wak tambe for di e comfort di bo kas. Durante lokashon tambe ora ora nos ta on locations lo bai tin diferente weganan tambe ku bo por gana premionan instantaneo ku Bison huntu ku e Louvre WeTech. Yes! Mi brochi koffie tambe ta na huntu ku nos kordando bo asina sigur tambe unda ta e diferente Ya, mini supermarketsnan ku nan ta available na tur dia, na Unicasa, na Smart Convenience Store, na Chang's Supermarket i tambe na Fun's. I nan bo ta haya mi brochi koffie, no solamente ground koffie pero tambe e koffie bonennan. Huntu ku nos tambe nos tin Eileen Kelly, co-owner di Bold Properties, un all ladies real estate. Anto Eileen a bisa mi, Dama, Hendenan ku ta interesá pa terenonan grandi òf chikito pa bende òf pa kumpra akinan na Aruba kisas te asta na Kòrsou tambe, kasnan, propiedatnan benta òf pa kumpra e por yuda bo di A tot en met Z pa asina ei bende òf kumpra. Na su number mi ta kere tambe ta importante pa bo tin pa bo kontakte dirèkt via WhatsApp mes 740 77 Seis dos, esei ta Eileen Kelly. Nos ta bai wak tur e weganan di Hulanda den Café 080, Het leven is prachtig. I e promé wega tambe unda ku nos ta bai tin e Kòrsou ku Alemania. Mi ta kere ta interesante pa bo sa tambe ku tur atardi kuator nan tin nan happy hour i nos lo ta einan tambe pa mustra bo nan diferente dishesnan pero tambe specialsnan i ya e dushi ambiente den nul tachtig. Hunto ku nos tambe Ricardo Smokehouse Restaurant and Bar einan na Seaport Marketplace ku un tremendo. Breakfast, lunch and dinner. Ariba djaluna tin all you can eat ribs. Nan tin un aangepaste nieuwe menu cu tin tambe hopi diferente pasta dishes nan masha dushi mes. Nan tin un bar unda cu bo por cumpra bo bo slushes nan diferente dia, diferente smaak cu of sin alcohol. Anto pa solamente cinco dollar. Y nan nos ta bay wak tur e weganan di Argentina na Ricardo Smokehouse Restaurant and Bar. Na Joanne Bar, weganan di Colombia, nan tin un lugá completamente transformá, un terras masha grandi mes overdekt. So einan nos ta bai ta tambe den e próximo edicion, edicion number seis di Fan Zone, nos lo ta den Joanne. Keda bo pendiente pa esaki tambe, Crioyo Crioyo, einan na Mahuma. Sigur tambe Italo Arubano, awe nos tin entrevista cu Italo Arubano tambe pa sa mas di nan productonan, servicionan y tur loke cu nan ta ofrece asina ki nan pa bo cas, pa bo bijbouw, pa bo negoshi, tur locual cu ta parti di tegels etc. Mas detayes di Italo aki rato. Awe Mainta tambe ta haci esaki posibel cu rond gratis online riba awemainta dot com, awemainta punt info, NPC Productions cu ta full encarga cu loke di parti di produccion di Fan Zone Aruba, Litwas, Arushots, Cositas by Jen cu tambe tin diferente articulonan cu nos lo bay tin den e proximo episodesnan tambe pa papia kico mas nan ta ofrece, yabero, beer glasses. Hopi mas, pero warda bo rato. Anto tambe lanta riba radio show na Power 101.7 FM tur mainta di djaluna pa djabièrna di seis or di mei te ku nuebe or. So, without any further ado, nos ta bai sigui ku e e siguiente segmento di Fanzone Aruba. Hey! Aki nan nos ta na Citizens Insurance Aruba, e cas di seguro. Seguro pa bo auto, seguro pa propiedad, seguro medico y tambe seguro di biahe. Compaña mi un rato pa nos wak pa cua team nan ta. Let's go! Ami ta Argentina. Ami ta pa Colombia. Ik ben voor Nederland. Team Hulanda. Ami ta Hulanda. Mi ta ku Hulanda. Ami ta Kòrsou. Team Kòrsou. Kòrsou. Blue Waves! Nos ta Citizens Insurance. Citizens Insurance, reliable, affordable, simple. Bon bini na Fanzone episodio 5. Nos falta casi awe, djaranson, sigur un tiki menos cu un luna pa e gran mundial cuminsa. Gregory, bon nochi, con bai cu bo? Bon nochi Salvi, bon. Sí. Bo tene noticia? Tene Dick noticia. Advocaat ta bin bek. E ta bin bek, e ta bin bek. Bon noticia pa Kòrsou. Bon noticia pa Kòrsou, Kos ta kier bolbe ta bek na nan uni, lugar. sí, uni e famia, mi kier esei ta bai duna nan un boost atrobe. Sigur ku si. Bon bini na tur e fanatikadonan di futbòl mundial. Awe nos tin Grupo G i Grupo H den e episodio aki. Grupo G tin Bèlgika, Egipto, Iran i Nieuw Zeeland. E ta mustra un grupo fásil, Salvi, pero no ta tur kos ta asina. Sí, vooral Bélgica, mi ta kier Bélgica toch den weganan di mundial. Nan ta bin ku un bon team pero finalmente no ta resulta of no ta yega e resultado ku nan ta desea. Sí, especialmente ta nan nan ta tin un generacion di oro no ku praktikamente no a logra tur loke nan mester a logra. Nan mihor actuacion tabata na 2018 nan a termina di tercer lugar na Rusia. Pero prome ke esei nan no a logra nada asina mes nan ta ta e unico Pais rank number uno, apesar ku nan nunka a gana un World Cup ni un EK. Pero ban wak kiko nan por logra e biaha aki. Nan ta yama nan The Red Devils. The Red Devils. Bonito tenue ainki by the way, ma wak Adidas a bin hopi duru. E jerseynan nobo y België tin un un away shirt hopi bunita mes. Bueno, nos tin ku bai wak. Wak si ta duna e colornan di flor ta duna nan suerte. Si, si, si. Nan ta wòrdu dirigí pa Rudi Garcia, e ta tuma over di Roberto Martinez. E ta un coach ku ta un wega mas di pressing, mas lihé, un transishon hopi mas lihé. Algun hugadó ku a keda ainda di e generashon di oro, nos tin Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne. ku ta hungando awor aki pa Napoli, Yes. huntu ku Lukaku. Nan dos ta hungando huntu, delantero praktikamente e talisman di e team, pero awor ki nan tin un par di hugadó yòn. Nan tin Doku, ku ta hunga na Man City, tremendo. Sí, gai ta score de bien. De manera sta li Robben bien aden. Sí, sí, esei ta Krule bala. Esei ta hopi peligroso, especial kontra teamnan ku ta hunga low block, no? Manera un Iran of un un hasta un Egipto ku ta sinta warda bo patras. Dus nan ta hugadornan ku por hasi diferensia. Tambe nan tin Youri Tielemans y Amadou Onana, nan tur dos hunga na Aston Villa y nan ta dos bolante centralnan, esey tambe ta algo bon pa nan pasobra nan ta dos ta hunga hunto. Pues nan ta comprende otro bon caba y practicamente nan ta esun ta opera e team full, no? Dus. Esey ta bay yuda nan team nacional, so hendenan cu ta hungando cu otro caba den un sistema y ya nan sa Kon fásil pa haña otro, dus e ta bai yuda nan. Sí, kaminda nan ta un tiki swak ta den defensa. Nan a pèrdè Jan Vertonghen i Toby Alderweireld. Alderweireld, Sí, nan a retirá for di selekshon, dus awor ke nan tin un par di muchanan mas yòn ku ya nan falta eksperensia i nan mester bai demostrá awor den mundial, no? Korekto. Pues esei ta un kos ku nos tin ku bai wak kiko ta kiko. Algun hugadó ku mi a ripará ku por breakthrough den e mundial ki ta Mika Godts di Ajax. Aha. Sa ke ta toch? Sí, unfortunately mi sa ke ta e team rival di Feyenoord, pero sí ya. Sí. Nos konosé bon hungado, mi tin ku admití bon hungado, par di gol ku el a hasi den Ajax, di letterlijk di medio kampo yega te na gol su so pasando dos tres defensa, ta gewoon, dus bon hungado nan tin ainan. Sí, sí, i tambe bo sa den e ultimo dos weganan ku nan a hunga kontra Merka i kontra Mexico, mi a wak mucha homber ki Dodi Lukebakio, e ta hunga pa Sporting. Ja, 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 ja. Tambe Lukaku no ta tei, mi ta kere ta les, ta lesioná. E mucha hòmber ki tambe a skor dos gol. I tambe ta un kambio ku sigur, sigur Bèlgika lo tin manera un banki di luho einan pa kualke kos. Ja. Dos hugadó ku por drenta i hasi diferensia, no? Sí, dus mira, mira, ku wega kontra Merka, bo nan ta demostrá ku nan ta un ekipo pa tene kuenta kuné. Sí, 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 nan a mustra bon, hopi skèrpi mes. Mi ta kere nan Nan ta bai logra basta kos den e mundial aki. Still waiting in the middle, it's going to come in from a different angle. And the deadlock is broken inside 10 minutes. A brilliant ball in. And equally brilliantly headed home by Mohamed Hamdi. Alright, sí. Egipto nos tin tambe, ku ta den mesun grupo aki. Ahí nan tin e famoso Salah, Mohamed Salah. E faraon. Sí. E team tambe ta wòrdu yamá el farao, de faraons. Pero bia ke no, nan tambe ta bolbiendo mundial despues di 2018, nan no klasifiká na 2022. Egipto te ainda nunka gana un wega den mundial. Yeah. Nan ta den Afrika, nan ta un de top teamnan, pero una bes ku nan sali for Afrika, Algo ta pasa y nan no ta gana. E bia ki tin mas ayuda si, e tin Omar Marmoush donga pa Man City, ku tambe ta un guy basta technics, dus hopi dribbling, hopi speed y hopi kon ta bisa bon dilanti gol no, e guy ku ta pone bala den net. Y nan tin e mucha homber ku yama Trezeguet. Ku ta tambe ta hunga bon. Dus ta tres gai basta peligroso ku nan tin dilanti ei. Pero e pregunta ta bira, si ta e gainan ei nan talento, nan nan skills ta lo ta sufisiente pa karga e team? Pa Bo sa, victoria. esei ta e kos, no? Hopi di nan, mayoria di nan hugadónan ta hunga na Egipto. Pues nan no tin muchu eksperensia riba futbòl internashonal, Yes. europeo. Pues esei tambe ta un di e dudanan ku ta bin kuné, no? Ku si nan por deal ku e preshon i si nan por bèrdat nan hunga kompakt. Pero manera Bèlgika ku tin tantu hugadónan asina talentoso, mester wak si nan por wanta e gol na sero, bijvoorbeeld kontra Spaña nan hunga wega nan a keda sero sero, pero e keeper ta e MVP. Esei ta bisa bo hopi kos kaba ku si bo keeper ta MVP bo defensa ta ta laga basta ta regala hopi chèns di gol no. Ta tur wega bo keeper ta bai sali MVP. Korekto, korekto. I tin bia e golnan lo bai drenta tambe no. Dus ban wak kiko ta bai pasa ku Egipto. Ya, mi ta kere nan lo nan lo purba di hasi nan trabou pero e lo bira difisil. No ta algo fasil di den e grupo ku nan ta pa sobresalí. Sigur ku si, no? E wega pa nan importante ta bai ta e wega kontra Iran i New Zealand, no? I si nan por logra saka algo for Bèlgika, pero pa nan logra pasa pa promé biaha den nan historia nan mester saka resultado bon kontra Iran i kontra New Zealand. Papiando New Zealand. Slides it into Barbarouses. Another chance for New Zealand. Another goal for New Zealand. Mi mes personal no conoce mucho hungador di New Zealand. Ki informacion abo tin pa conta e televidentenan? Bo sa New Zealand pa mi bo sa e ta un pais hopi bunito bo sa ora bo bai cuminsa research mi haya gana di bai vakantie nan pero bo sa nan ta e lowest ranking team pa clasifica den mundial. Oh okay. Nan pool ta tin Fiji ku Samoa Islands dus praktikamente nan ruta no ta ta dje duru ei. I normalmente nan tin ku pasa via un repechahe pero e biaha ki FIFA duna nan un luga direkto. Ah ok. Si, bo sa mi Despues di hunga nan pool si. Si, si, ke nan nan a logra klasifiká direkto. Ok. E nan hugador mas konosí ta Chris Woods, e ta hunga pa Nottingham Forest na Inglatera. Ok, Premier League. Si, e ta nan delantero. Nan don tin basta yong, bo sa. I tambe mi a sinta wak un par di wega di nan, bo sa, nan ta bisa ku nan ta un tim ku ta bai, hopi hende bisa nan ta bai sinta wara patras, nan ta bisa park de bus. Pero Nan no ta mustra un team ku ta hunga asina ei, ma nan a gana Chile 4-1 mi kisa den e ultimo wega. Si, si. I nan a hunga ku Australia, nan a perde 3-1, pero e wega tabata 2-1 te bani 80 minuut nei. I nan ta un e coach, e coach yama Darren Basley. E ta kòrda mi Sampaoli, e ta un coach ku ta e no ta bai sinta wara, e ta sali hunga bo, bo ta mihó kuné òf no, e ta bai purba dominá e wega. Nan kier un team ku kier hunga bala. Nan kier hunga bala, si. Bo sa demostrá kiko nan tin. Pasobra bo tin ku kòrda tambe no, mundial ta bira un showcase tambe pa hungadónan individualmente demostrá nan talento, demostrá nan skills pasobra Hopi scouts ta bai wak e weganan tambe. Sí, sí, e bosa nan tin dos mucha homber ku mi gusta, un yama Ben Wayne, e ta un basta yong, e ta hunga un winger links. Ok. Ma ma wak e tin bon tiro riba gol. I tambe tin un mucha homber yama Elijah Josts. Segun mi hende nan ta hunga den e liga lokal, pero ta a mustra mi basta, e tin basta kurashi, e tin basta kurashi, nan ta yega i nan ta tira, nan ta un tim ku ta tira, si bo duna nan chèns, nan no tin miedu di bai dilanti, esei Por ta un bentaha pero un desbentaha tambe foral kontra team manera Egipto ku riba counter bo haña Salah uno kontra uno kontra un di defensa nei ta ta game over no. Manera nos ta bisa den kada episode tambe bala ta rondó bo no sa kiko pa expect di un team mas bo por ègt balotá bisa ku no fásilmente nos ta pasa over di nan dus E ta un team tog, si manera bo a indica, hoben smak di hunga bala, nan ta bin all out, mi ke men ta un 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 stage ku nan bo ke perform. Sigur ku si, bo sa ni nan ta tei kaba na 2010 no, nan a empata tur tres wega, dus yun team no por a gana nan, nan no a pasa si, pero tog nan a laga un bon impresion atras no, ku nan ta bin pa hunga bala i bo ke bo mester hunga bala pa bo gana nan. Alright. Dus. Ya, nos tin Iran tambe komo final. Three goals in this match. The pressure increasing here from Iran by the minute as it's touched home this time by Taremi. He gets his second and that is the leveler. As we can see from the replay, it's a fortuitous goal. but Iran, Iran hopi will controversia take it. riba It might e be the no goal riba that sends e them to the team di World Cup. futbol pero riba e pais situacion cu nan ta pasando den y Donald Trump cu ke haci negoshi. Sí, exactamente. Infantino cu ta bisa no Iran tey nan ta bin hunga nan a confirm Donald Trump bisa nan no cambia nan cu Italia Italia ta nenga. Pasobra nan ke yega pa medio di futbòl, no pa medio un persona ta hasi shortcut pa nan. Exactamente. Pero Iran, gaya nan barbá tambe. Sí. Sí, manera por di Iran, nan ta papiando hopi di nan menos di nan futbòl. Nan ta bai, no ta bai, nan a confirma cu nan ta bai. Nan a duna nan visa pa nan drenta loke. Esunnan cu no por drenta si ta nan fanaticada, nan fanaticada si no por haya visa pa bai wak nan hunga. Pero mi ta kere tin basta iraní ta biba na Merka, pues mi ta kere nan lo haya nan apoyo si i mi ta kere nan tin basta kos pa demostrá, spesialmente nan ta hungando na Merka, pues nan pais ta pasando den basta kos i mi ta kere nan lo ke duna nan un alegria tòg no ku algo ta bayendo bon pa nan. I un nota ku mi ke bisa bo tambe nan ta rank number 20. Dus nan ta, nan ta un ranking basta halto toch, nan ta un team toch basta halto den Asia. I nan por competi, nan tin un par di toch un par di guy basta bon como wak ku ta un yama Taremi i Am Amzoon. Nan dos goleadornan, nan ta hopi bon den halto. Dus si nan por logra pone suficiente centro den e area pa e guynan aki, nan por hasi bo daño. Nan mediocampo Nan ta hunga un medium block por bisa, pero e e no ta un defensa elite, no? Dus, dus Bélgica mi ta kere lo mester por hasi nan daño y depende con nan hunga contra Egipto. Kiko lo, con e wega lo ta, ta Sí. bueno aangepast na e manera con nan ta hunga. Alright, laat nos switch over di bia pa grupo H. Wara, prome ku nos bai, bon bisa mi aki Bélgica contender. Ah no, mi ta kere Bélgica mes a sali de numero un di e grupo aki y mi ta wak of manera bo a indica caba e ta bai ta entre Egipto dependiendo con nan lo hunga nan wega contra Iran y New Zealand. Mi ta kere mi lo duna e benefit of the doubt na Egipto number dos y Iran como un best of three. Si, mi tambe ta wak asina ei. Iran depende kon e hunga su wega kontra Egipto e por hasta slip by dos pero si mi ta kere si nan logra kaba e un de best third nan nan por logra avansa e un otro otro kos Salvi e e mundial ki bo mester hunga ocho wega pa bo yega final prome ta ta shete pero awor a bin e round of 32 ku prome no ta tei. Nou, 48 nan ta awor aki. Des ta bai bin e round of 32, despues ta bai e round of 16. Prome bo ta ta bula di biaha pa e round of 16. Correcto, sí. Des pa Mexico e quinto partido awor bira el sexto partido. Ba wak si esei ta yuda nan. Bo ta, bo tin konan mágiko ku por sosodé. Grupo A nos ta bai kuminsá e audie, ta Spaña, Uruguay, Saudi Arabia i Cabo Verde. Si, Salvi, den e grupo aki Spaña ta number ocho y Uruguay ta number diesun. Bo tin dos team den un ranking basta halto den e grupo aki. And unselfish, Mikel Oyarzabal with the chip and the header. It is 2-1 Spain. Spaña claramente ta e favorito pa avansa. Nan ta un di e teamnan mas conoci mundialmente, campeon europeo vigente, pues nan ta biniendo tambe pa e campeon mundial. Atrobe. Atrobe, nan a logra na 2010, no a logra mucho cos despues di esey, nan a pasa den varios etapa. Pero awor aki mi ta kere nan ta kla pa bolbe p'e titulo. Nan coach Luis de la Fuente a tuma over for Luis Enrique ultimo aki segun mi, si, y el a haci varios cambio den e dinamica di e team, no. No solamente awor nan ta hunga a base di posicion, cu ainda ta e principal arma cu nan tin, pero awor nan ta hunga un futbol un tiki mas lihe, un transicion mas lihe buscando e buraconan y buscando e gol, no. Mira nos a papia un biaha cu. Contra Morocco nan ta tin 70 por ciento di posicion pero yun tiro riba gol. Ja. Anto bo no ta gana si bo no tira. Bo mester score pa bo gana. Mi ta kere De La Fuente. hasi kambio ei i durante nan etapa klasifikatorio nan ta un di timnan ku mas skor gol a skor pero tambe un di timnan ku menos gol a risibí. Dus te na e ultimo wega Turkia skor nan dos gol nan a keda empatá dos dos. Pues no solamente nan ta ataká bon pero nan ta defendé bon tambe. Hugadónan Tur hende konosé nan si bo ta sigui e futbol spañó. Sí. Esunnan mas importante, Jamil Jamal i Nico Williams, dosnan ku ta hunga riba liña, ku ta trese mayoria di peliger. E hopi peliger mes. I nan, i nan, i nan goleador Mikel Oyarzabal. Oyarzabal, si. Sí, esei no ta muchu konosí, e ta hunga pa Real Sociedad, pero durante e klasifikashon e ta ta un di goleadornan principal di e team spañó, no? Bueno, así como nan caba gana e Copa di España, dus e ta e ta bin cu di un team unda e ta capitan tambe, e Oyarzabal, y dus e ta un hungador, e tin su nomber, por tanto no dje conoci pa resto di mundo manera e otro dosnan, pero e tin su nomber y e ta bin pa planta respet. Sí, sí, e ta bin pa pa bo ser reconoci cu ne awor. Sí. Pero na Europa sí e ta bon conoci. Ja. I nos ta kere ku e ta bai nan Spaña ta bai tin un bon mundial ami ta wak nan den final si nan no topa ku Francia of Inglatera prome No. pero si nan kaminda duna mi ta ami ta wak nan un team ku por yega final nan Sí, tin nan tin e material. nan tin e material i nan tin e banki Ja. bo sa e banki hopi bia ta hopi importante i desisivo den un wega final foral pues. Uruguay. Uruguay, Uruguay ta dirigi pa Marcelo Bielsa, e loco, nan ta yama. Nan ta rank number diesun, nan a clasifica segun mi na tras di Colombia den e Conmebol. Nan tin varios hugador importante tambe, nan tin Valverde cu ta hunga pa Real Madrid y nan tin Ugarte. Nan dos ta hunga pa Manchester United. Nan dos ta supos ta e parti medio campo cu lo dirigi e wega aki. Nan tin Araujo cu ta hunga pa Barcelona y Jose Maria Jimenez di Atletico Madrid. Nan dos lo mester hunga e dos centralnan. Y dilanti esun mas conoci ta Nunez, Darwin Nunez. Darwin Nunez, si. Si. Ex Liverpool actualmente ta hungando na, acorda awor aki. Pero mi sa e ta bin fo'i Liverpool hunga den varios top top teams, dus e tama bin como nan delantero pa mundial aki. Bo sa e mucha homber ki ta hasi e konan mas dificil e ta hasi nan facil, e ta crea su chensnan, pero ora di pone bala den net e nan ta caminda cu somehow e ta faya, anto mi ta kere esey Liverpool Ultimo a yega na punto ku na disdi la Jugada te, pero e resultado, gol den, e bala den gol, sei te kos unda ta keda pegá. Bo sa tempu di bo ta wak, e ta fácil, e ta drenta fácil, e ta e bala fácil, pero e parti unda e tin ku pone den net, e nan kaminda ku e no, e no ta logra, i e mester hopi chèns pa e skor. Ban wak si den e mundial ki e lo por, Su suerte ta su suerte kambia. kambia, por skor un par di gol pa Uruguay, pasobra nan ta bai tin mester di su golnan. Pa nan por sigui avansá den e torneo aki, no? Ja. Next up nos tin. Nos tin Saudi Arabia. Long range effort saved by Paz but can't keep the rebound out. Albrikan gets his second of the game, his 13th goal in his 58th appearance for The Green Falcons. The Green Falcons. Nan. Único con mi ta core Saudi Arabia na a bati Argentina 2-0 cu pa mi ta un tremendo wega. Sí, sí, sí. Sorry Damaris. E Omar. Recuerda mi sí. Pero bo sa, sí, te bo ta corda e video cu a bay viral di e coach dunando e speech na halftime cu a motiva nan bay den di dos tempo, no? Ja. Casualmente e coach ki Herve Renard Ta tin bai ta nan coach te luna pasa nan a dicidi di sta na wege pasobra den un wega di preparacion nan a perde cuatro cero cu Egipto y mi ta kere e federacion a dicidi cu e ta un cambio. Si e manera cu e ke hunga e team no ta responde ta un high pressing football y e team ora bo ta hunga na nivel y un fayo. Bam, contraataque peligroso y gol. E ta conoci, ta gewoon den, den ban bisa temporada normal cu tin liga diferente tambe un coach. Hopi bia nos ta papia di hungadornan, pero coachnan tambe tin presion cu coach recientemente di Chelsea, cuater luna so coach y ya nan cambia caba pasobra e resultado no ta duna dus. Mi ta kere pa Saudi Arabia ta mas ku nan tin un pro league awo i segun mi nan ta planea pa tin host e mundial ma binti 34 si mi no ta hera pues mi ta kere nan ke tin un bon papel nan a buska un coach griego Georgios Donis e ta coach kaba na Saudi Arabia un di e teamnan dus e konosé e hugadornan si i e ta hunga un futbol un tiki mas konservativo no e no e ta hunga mas. Dus e ta wanta un tiki mas un mid block y purba counter bo no cu ta e futbol mi ta kere cu e hugadornan di Saudi Arabia ta duna awor aki si nan kier sigui avansa den e torneo no. Correcto. Sa pero nos tin un kin mas, un nobo, un cos nobo Si den si si mundial. si si Cabo Verde ta haciendo su debut den e mundial aki. Too simple. The man who scored last time out these two teams met has done it again. Ryan Mendes. Nan ta rank 65, nan ta yama nan the Blue Sharks. Blue Wave, nos tin Blue Sharks. Exactamente. Y tambe nan ta papia papiamento segun mi na Cabo Verde. Sí, nos por comprende otro. Nos por comprende. Ma wak varios video riba YouTube, uh, influencers di local y na Hulanda y Kòrsou ku, uh, sí, e lenguaje ta Hopi similar, hopi similar na papiamentu. Sí, bo sa e Cabo Verde berdad ta nan prome mundial, pero nan caminda no ta ta facil, nan a laga Cameroon na cas, pues en bueno cu tur e grupo di hugador den Premier League tur lo wak e mundial na cas, esey ta bisa basta tog di nan, pasobra Cameroon ta un potencia den Africa. Un mucha homber cu mi a gusta di nan yama Rocha Livramento, e ta naci na Hulanda. Pero e ta e ta hungando bon e ta hungando na Portugal pero e ta di Hellas Verona. Mi a gusta su e tin un hopi pace, e tin hopi forsa y e ta na centro delantero awor aki el a score dos gol contra Cameroon cu a yuda nan avansa pa mundial no. Den liga no ta haciendo dje bon mi ta kere mundial ki e mester haci un bon mundial pa bo sa pa e por haya un miho team firme no. Nan tin tambe hopi di nan hugadornan nan famnan ta manera latino, Ryan Mendes, Gary Rodriguez. Dus nan tin hopi influencia portugues tambe, no? Pues nan ta un team tog ta hunga un medium block tambe y nan ta purba counter bo. Nan defensa si mi mi ta haya nan mester traha un poco den e luna ki ku nan tin na dilanti wak si nan por logra tog organisa un tiki mas miho. Ku nan por batayá foral kontra Spaña ku Uruguay ku ta dos team ku ta kastigá bo si bo duna nan e chèns, no? Di kere ta un situashon similar manera nan a kai den un grupo ku dos team basta heavy i Kòrsou tambe ku kai den un grupo ku tin dos team heavy ku nan tin ku bai batayá. Bo sa mi ta duna Cabo Verde si tòg un edge riba Saudi Arabia, bo sa? Sí, mi tambe ta kere. Nan ta mas fresh i mirando ku bo ta indiká awor aki na Saudi Arabia ta hunga mas konservativo, sa ke nan ta bin. Pasobra ya, nan ta ei pa mundial, nan ta bin demostrá kiko nan tin. Sí, nan no tin nada di pèrdè, no? Tur hende a skrèf nan af kaba i mi ta kere nan, mi ta duna nan un chèns tòg di logra kaba na di tres lugá. Alright, nos deri nos ta bai di bia pa nos predikashon, Spaña, Uruguay un ku dos. Sí. I number tres, Cabo Verde. Duna Cabo Verde di tres, sí. Alright, Blue Sharks den lugar di tres. Alright, ya bo tende akinan, Fanzone. Sei ta ken ta bai bisa, ken ta bai bira sorpresa den e grupo aki. Drop boso comments den e link aki bou. I sigur ku sí, nos ta topa otro episodio. Nos ta bin bek. Saludos! Saludos, te siguiente biaha. Masha masha danki mes na loke ta Salvi y tambe Gregory pa loke ta e segmento di analisis di grupo G y tambe H. Mi kier a invita bo nos streamers nan pa asina ei like nos Facebook page ku yama Fanzone Aruba i tambe awor aki nos tin un website nobo nobo fanzonearuba dot com. Einan bo por haya tur loke ta e informashonnan di World Cup mes pero tambe e episodes nan ku ta ya kaba awor a presenta. Bo por wak tambe e games nan ku ta coming up. Tin wega eriba, once in a while tin polls tambe ku bo por partisipá na djele. Dus e ta algo, un website sumamente interactivo i nos ta invitá bo pa asina ei sigui tur lokual ku ta Fanzone riba fanzonearuba dot com tambe. I awor akinan nos ta bai drenta dus den e segmento di entrevista huntu ku Sara Arrindell ku ta Sales Manager di Empresa Italo Arubano. A blue wave is heading to the World Cup for the first time in their history. Now Spain have won the World Cup for the first time in history. Aki, WK aki. Sa just mi kere update dos kuné. Sigui nu. I awor nos ta bai den den e entrevista ku Italo Arubano su sales manager ku ta Sara Arindel. Felis anochi, kon bai Sara? Felis anochi, kon bai ku boso? Nos ta tremendo, nos ta den goso di loke ta World Cup. Abo tambe? Sigur ku si, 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 sigur ku si, nos ta bezig ta Ontwet. Ja, no? Kua ta bo grupo favorito? Bo tin un favorite? Well, semper ta Brazil. Ah, bo ta Brazil. Eso. Mi ke sa ta Brazil ta e úniko pais ku nunka te ainda a hera un World Cup. Semper, tur aña nan tabata aden. Exacto. So, grandi. Si, hopi grandi. Éxito dja bo kaba. Si, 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 sigur ku si. Sara, lokual ku nos kier a haya sa, lokual ku ta di Italo Arubano, servisionan, produktonan, materialnan. Konta nos un tiki di Italo. Sí, wèl na Italo Urbano nos ta na Koyari i na Cumaná. Nos tin hopi variashon den tegelsnan ku ta porcelanato i serámika i ku diferente kolornan ku dekorado i nos tin e pego ku ta e ultraflex ku ta e mihó. Pa tur e porcelanatonan ku nos tin. I tambe nos tin diferente variashon grandi di pego, grout. Nos tin hopi backsplash, nos tin hopi dekorashon pa kushina, baño, pa den sala. Backsplash, esei ta ora ku ta patras di loke ta e wash hand òf e labamano? Sí. I plus den lokual ta baño tambe. Lokual ta baño tambe. Naturalmente semper nos ta wak e ora bo subi riba boso Facebook page ta wak asina kinan tambe e diferente bunita dekorashonnan ku tin, dus tegelsnan manera bo a kaba di menshoná, dus pa baño, pa kas, pa sala. Tin diferente tamañonan tambe, no? Sí, nos tin un variashon grandi di sizenan, kuminsando di dies pa binti te na un binti pa un binti. Nos a haya tambe un variashon di tegelsnan di porcelanato grandi ku ta un sesenta pa tres binti, ku esei bo por hasi full bo top di countertop di kushina, den baño, sí. Mm, nice. Sí, mi por imaginá. Ora ku bo ta bezig ta traha kas òf bo ke renobá, hasi un, un, manera ta bisa un facelift, por ta e ta eksaktamente location ku unda ku por ta. Boso ta, boso tin un Facebook page naturalmente tambe? Sí, sigur ku sí. Nos tin e Facebook page, nos tin website i nos tin, nos ta. Nan ta post constant riba Facebook. Nos tin hopi di nos clientenan en general Aruba Completo ta bisa ta like, ta share. Hopi danki na Aruba Completo pa e support pa empresa Italo Arubano. Exacto. Mi ta imagina, of por ta no ta duidelijk ainda, pero ta bay tin algo tambe pa World Cup? Pa mundial? Si, sigur ku si. E specials nan ta na kaminda. Ok. Sigur ku si. Pendiente pa e next. Pendiente pa e next, Ok, asina tremendo. Sa ta lokual ku ta e e e e produktonan i e servisio. Boso mes tambe ta hasi loke ta e ponementu di tegels, countertop etcetera na kas? Si, nos tin hopi klientenan ku nan ta djis un kanda bin serka nos bisa nos, Sara, Renny, boso por bin mi kas un ratu, bin wak e sala, e kushina, e komedó. Kiko asina mi por pone patras di dje of un decoration, Ah, un dus accent ideanan wall, tambe, ya, ideanan si. ya. Anto mi ta traha hopi ku WhatsApp tambe. Ok. Nan ta, mi ta ofrece nan e tegelsnan via potret, mi ta manda nan un quotation y nan ta haci transfer, nos ta deliver pa nan te na porta di nan cas. Wow, esei Tur sigur ta esei. servicio tot en met. Kiko ta e number di WhatsApp? Wel, e ta 742 9959. 742 9959. Mi ta sigur ku nan lo pone tambe abou na loke ta e pantaya pa asina ei por kontak bo di biaha. Dus bo ke men bo mes tambe ta duna idea na e diferente klientenan ku ta deseá esaki. Eksakto, si. Nos tin hopi kliente awor aki ku nan ta bezig ku pool i nos tin e piedranan ku ta rònt di pool, e pool koppel, nos tin Coralina pa e e kon nan ta yama e atrobe e waterval ku unda e awa ta kai. Juist, juist. Hopi bunita. Dus esei ke men pafó tambe e ora ei ta haya su aksentonan manera nan ta bisa tot en met. Sigur ku si. Tremendo. Mi ta kere lo ta great pa menshoná un bes mas kiko ta e lokashonnan, e locationsnan unda ku boso nos por bishitá boso. Sigur ku si. Nos ta na Koyari 20 na Nort. I na Cumaná nos ta di ocho or di mainta pa sinku or i mei di atardi nos no ta sera merdia. Non stop. Non stop. I djasabra na Cumaná di ocho or i mei pa kuater di atardi. Tambe non stop. Non stop. Ok. Mi ta kere ta leuk tambe pa asina menshoná ku Gregory tambe tin su podcast ku ta yama The Creative Podcast by Italo Arubano ku tambe naturalmente bo lo por sigui Ora bo ta deseá riba YouTube. So there you go. Gregory dus ta esun ku ta huntu ku nos pa hasi análisis huntu ku Salvi. Dus esei tambe ta great pa asina ei sigui e tambe riba su podcast. Anything else ku bo ta kere ku nos a falta den e entrevista aki ku bo ta bisa we cannot miss it? Well, na kaminda tin hopi surprise di deskuentonan i nos ta warda boso. Na Cumaná i na Koyari na Nort. Na Cumaná i na Koyari na Nort. Masha masha danki mes Sara pa entrevista. Any updates sigur nos lo tende di bo of di Gregory e ora. Sigur ku si. Well mi ta desea bo hopi exito tambe ku bo team ku ta Brazil. Sigur ku si. I asina nos ta wak kon leu nos ta yega. Exacto. Alright, thank you. Yes, y asina kina nos a yega na e final di loke ta episode number 5 di Fan Zone Aruba, e Road to World Cup. Nos ta riba caminda pa bay Mundial. Un tiki mas, un tiki menos cu un luna falta pa asina ey nos ta yega e comienzo di Mundial cu lo start off den Mexico City. Hopi excited pa esey y mi ta kere tambe cu to ta hopi great pa bo sa tambe cu e next episode, episode number 6 di Fan Zone, nos lo ta for di Joanne Bar and Restaurant, Crioyo Crioyo. E nan tambe nos lo haci, for di nan tambe lo bin analisisnan di grupo I y tambe J y den siguiente gruponan ey lo tin Francia, Senegal, Irak y Noorwegen. Y grupo J, Argentina, the current world champions nan of the world. Alger, Algeria, Austria y tambe Jordan ta kai den e grupo J aki ku next week e ora durante Djaranson, dia di Fan Zone, nos lo topa back e ora. Mi ta desea bo un super dushi anochi. See you next week. Masha danki pa loke ta e analisis di Gregory y tambe Salvi. Ya nos sa kico ta spera nos pa wat betreft e gruponan G, G, H.